Ti fer enn demann a la NTA an mars. Mwa, kouma zot kone, mo pa enn pronons mwa ditou lor Uber. E Uber ena, quelle est la méthode de Uber? Se ki enn dimoun enn plas e ki li dimann, li dir koumsa, mo pe sorti isi, mo pe al enn landrwa B. Ek lerla, Uber anrezistre sa demann la. E par laswit, dir koumsa, tou bann taxi ou tou bann vwatir ki pe travay avek Uber dan larezion de 5 kilomet, dir zot koumsa, bon, ena enn klian laba. Alor, de kiksoz ki al avek Uber, se enn tarif ki koni, donk tou loto, sa apel sa tarif la. E deziem kiksoz, se ki li pran so komision. Alor, mwa, seki mo ti dir, mo dir koumsa, ok, nou get NTA, nou dir koumsa, nou konsider sa sistem la. Get enn kou ki so linpak. Alor, NTA, seki linn fer, li finn kontakte tou bann asosiasion de taxi, tou bann sindika, ek finn ekout zot, e finalman, zot tou inn dir koumsa, zot pa dakor avek sa sistem kot nou pou ena bann taxi ki pou rove, parski nou, nou ena enn sistem ki kot ena les têtes de station, setadir bann taxi station. La, zordi, Konsey de Minis finn deside ki pou Moris, tou service provider de stil Uber pa pou opere a Moris. Me lalwa pa permet li. Wi, lalwa pa permet li, me la Konsey de Minis inn deside zordi, Me an mem tan, li azwenn bann deside Moris ki tou service provider ki prosed parey kouma Uber pa pou opere a Moris. Li pe paret antretan ki ena trwa pros pouvwar ki ti vini avek bann reprezantan Uber dan Minister Infrastriktir Piblik, gagn enn reunion pou reprezant Uber. Ou kone mwa kan mo ete, si mo ti pou zwenn, mo ti pou ena kestion, mo ti pou dir ou, me mwa, seki mo pe dir ou la, se ki, kouma mo ti gagn sa demann la, mo ti dir NTA, fer enn etid teknik, fer enn Demann la ti vinn de lapar de ki? Pardon? Se Mauritius Commercial Bank. Se enn demann ofisiel, hein. Me Mauritius Commercial Bank, se pa ke le banker. Wi, wi, me Me kouma bann lotorite, donk, zot pe deside ki Uber e lezot service provider di mem zanr pa pou vinn Moris, me eski pe ena enn letid ki fer Sa mem, par rapor a se, non, parski nou ena enn metod de taxi a Moris. E deza, kouma ou kone, ena enn sertin nonb de problem, de konfli ant bann taxi, bann taxi de lotel, dan bann taxi ki baze lor bann stasion, ant bann kontrak. Alor, nou pa le konplik sa ankor davantaz, e se pou sa ki nou le get kler, e kouma mo dir, bann service providers ki fonksionn kom Uber pa pou otorize. E se akoz de presion politik ke zot inn... Non. E se servis ki ou pe koze la, li pa depase pou enn Moris modern? E ki pronn le transpor modern. Nou pe vinn avek metro, nou pou met lord dan metro, nou met lord dan bis. E an tan e lie, mo panse, nou pou met lord dan enn sistem de transpor konple.